Sa konferans de pres la, se pou explik, etenn bann telefonn, silvouple. Explik desizion gouvernman ki nou'nn pran le 4 Zin. Enn, lor bonis 14em mwa. Deziem, lor konpansasion salaryal. Trwaziem, lor 1000 roupi ki nou donn bann pansioner an zanvie. E katriem, lor bes pri lesans ek diesel. Se sa kat issues la ki nou anvi explike. Deza, nou fer enn deklarasion a Lasanble Nasional, nou prezant enn dokiman, mo sir ki finn gagne, le State of the Economy, e leritaz dezastre di gouvernman MSM. Donk, mwa, mo repet tou seki mo'nn dir la, mardi dernie, me pas zis lor sertin bann indikater pou reexplik, bann makroekonomik indikater, pou ki Morisien kone ki finn pase e ki kriz nou bizin zere aster la. Non selman nou gagn bann move sirpriz, nou kapav dir, wi, trwa ka. Mo pa kone kisannla ki pe, sa, pa zot la, media. Non selman nou gagn bann move sirpriz, me mo bizin dir ou, pli nou pe fouye, pli nou pe trouve ankor. Seki mo'nn koze mardi dernie dan parlman, li ankor seki nou pe koze la, nou vinn devan lexanp. E plis nou pe trouv, li langaz minis di Finans inn fer avek benediksion Premie Minis Pravind Jugnauth. Lefe, bann artik Quotidien pou fer krwar ki ena enn boom ekonomik, sel boom ki nou pe tande, se bann balon de mansonz ki pe eklate. Se enn krim kont lapopilasion. Donk, nou, par exanp, sif PIB, GDP. Nou fer krwar nou boom ekonomik. La, pou 2023, PIB, so sif, li mwins par 22 miliar. Sa, sa ki pe koze la. E an 2024, li mwins par 36 miliar. Donk, se bann fot profesionel bien, bien grav ki eklabous repitasion Moris. Azordi, nou, nou bizin kalme bann organism internasional, bann azans de notasion kouma Moody's, parski vre data, kan pey donn data, li bizin kapav, nou apel sa reliability of data. Alor, ti pe dir, me ki fer, dayer, mo fer ou rapel, ti ena bann ekonomis dan le prive, ki pe tir latansion minis Finans, ki reliability du data pa bon. Li ena avoy zot mars marse. Bann pran sa kont ditou. Ena dimoun ki demisione. Lakoz pe dir li manipil bann sif, li refiz manipil bann sif. Ena lezot dimoun dir finn met presion de Padayachy avek so sekreter finansie de lepok. Dir zot, ou zot met sa bann sif la, ou zot deor. Koumsa ki arive. Lakoz sa, ena dimoun pa'nn sede, ena dimoun inn sede. Sou presion. Donk, li pa vre pou dir ki FMI pa'nn dir nanye. Get mo donn enn exanp. FMI, ou kone, li bon, zot kone, FMI ki manier travay, li pran data ki enn pei donn li. Li pa vinn garanti statistik. FMI, li osi koz ek bann lezot operater ekonomik. E li koumans mefie li kan li pe trouve bann, sirtou dan prive, pe dir diferan ki data statistik morisien pe dir diferan. Li koumans mefie li, di minis. An 2022, lartik 4, paragraf 39, FMI dir bizin ranfors bann statistik lindepandans de statistik morisien. Mo sit li ki li dir. Li dir, paragraf 39, li dir, "Continued efforts are necessary to further strengthen financial management and fiscal transparency." E li al pli lwin, li dir, "And safeguard," setadir, bizin fer zefor pou safeguard the statistical independence of Statistics Mauritius. E li dir li inportan ki safeguard statistical independence of Mauritius in its estimations of economic development and outlook. Pa kapav pli kler ki sa. FMI koumans gagn dout lor la. Me kouma mo dir ou, li pran bann sif ki gouvernman donn li. E la, nou pe kone ki Padayachy, minis Padayachy, finn bouli dimoun pou donn bann fos sif, mem bann FMI inn complain ki pe bouli zot. E malgre tou sa, zot inn kontign fer triyangaz, kan prezant defisit bidzeter, ki li lot, tou, tou inn fose. Zot mont reveni par 16.7 miliar. E zot bes depans par 5 miliar. Donk, inn sou-estim defisit par 21.7 miliar roupi. Enn mismanagement total, non selman fos sif, me mismanagement. Nou rezerv bese, det ogmante, konsomasion ogmante, e li kontigne inprim larzan. Parey kouma ti fer avan ki Hitler vinn o pouvwar an Almagn. Inprime. Rezilta zordi, seki ti pe arive, dimoun pa pe gagn deviz lor marse, ni liv sterlin, ni dolar, ni ero, e roupi kontigne depresie. Ou kone, deza dir sa plizier fwa, dan 10 an, nou roupi inn perdi 46% so valer. 46%. E tou dimoun kone, kan roupi depresie, tou seki ou inporte vinn pli ser, otomatik sa. E nou dir, mo dir sa lot zour la, mo anvi redir li, dimoun ti pe plegne lavi ser. Pa otan kan nou fer kanpagn pou sa. Me lavi ser. Alor ki zis pou alimantasion, pri inn ogmante par plis ki linflasion, par 33%. E tou dimoun kone, dimoun mizer la, li depans trwa kar so kas lor alimantasion li. Li pena swa, li bizin manze. Donk, 33% inn ogmante. E donk la, gouvernman MSM, li, pe interese fer bann gro, gro proze faraonik. Nou trouve bann lelefan blan. Nou tou kone kan fer gro proze, ki sa vedir pou zot. Enn sel zafer ki sa vedir pou zot. E lor la, inn pran bann desizion ireflesi. Lor Betamax, lor Neotown, lor BAI, ki'nn kout lepep morisien 26.9 miliar, seki nou pe kone la, kapav ena plis divan. 26.9 miliar. Rezilta ki det piblik finn ogmante masivman. Ou kone, nou ti met det piblik an zin 2024 vinn 83.4%. Pa kone si zot realize ki sa vedir. E kisannla ki pou pey sa la? Mo dir sa, mo redir li. Bann zanfan, Pravind Jugnauth ti dir li pe okip bann zanfan ki pa ankor ne. Se vre, li pe okip zot. Parski li met enn det 500 000 roupi lor zot latet, kouma zot ne. 500 000 roupi la, la, aktielman. E ou krwar kosmar la fini? Kosmar la pa fini. Si nou get bann leta para-etatik ki pa pe kapav servi zot det mem, Metro Express, li ena enn det de 16 miliar ki li pa pe kapav servi. Li gagn 535 milion par an e so operating cost se 837 milion par an. Savedir, lamem la, par an, li pe fer enn defisit de apepre 300 milion roupi. E li bizin finans so repeman so loan ki pe vini la. 1.4 miliar an 2027, 409 milion lane prosenn. STC parey, defisit 5.6 miliar. Air Mauritius, mo dir zour la, insolvab. Zot inn detrir Air Mauritius. E lerla mo trouv drol, mo trouv enn dimoun dir sa lor radio. Misie Cartier pe asize, mo dir, tou normal mem li, li pe rekrit dimoun la. Mo dir zot enn zafer, hein, sa mo apel grat ledo maler sa. Nou pe fer bann zafer dan legalite. Me si bann dimoun pou kontign amenn nou, kone konsekans, hein. Waste Water Management, parey, li ena aryeraz 2.2 miliar, li ena enn loan 3.5 miliar. Tousala bizin peye sa. Mo kapav kontigne, Mauritius Post, Casino de Maurice, National Property Fund, CEB, CWA. E mo dir sa lot zour la, ki dimoun, pena investisman, investisman pe bese. Ant 2010 ek 2014, li ti 21.9% de PIB. Ant 2015 ek 2023, li 18.5%. Donk, li bese. Ala kot finn amenn nou pei. Lakoz sa mem pandan kanpagn, nou ti dir ki ti bizin ena enn Fiscal Responsibility Act. Si ti ena sa, okenn gouvernman pa ti pou kapav fer seki li pe fer. Taler la, kamarad Paul kapav koz lor la, li konn sa deza. Singapour, ou kone, le prezidan, par exanp, kapav refiz sign sertenn zafer, si pe depas sertenn limit. Isi, pena okenn kontrol. Personn pa ti imazine, ofe, ki zafer koumsa kapav arive dan Moris. Me inn arive. E ou kone ki nou pe trouve ankor, bann skandal ki pe ena, Silver Bank. Ena konplisite, ena konplisite de gouverner labank, kare kare, avek misie Gupta e le chairman du comité. Finn ena enn konplisite. Ou kone, gouvernman aprouv ki madam Gupta ki pou ouver labank. Gouvernman met so kas ladan, minisipalite met kas ladan, bann Morisien, bann depozan met kas ladan, bann etranze osi met kas ladan. E plis ki 60% loan done, kontrole par misie Gupta. Pa donn okenn sekirite. Al si pran enn loan labank, kote si pa bizin donn sekirite, li pou dimann ou ki kolateral ou ena. Bann la pa donn okenn sekirite, zot nek gagn loan. E ou kone, enn zafer li inportan kone, kanmem ena bann ofisie ki kanmem responsab. Pa tou parey. Ena ofisie ki finn dir ki ena tro boukou loan. Bizin aret donn loan. Pa pou kapav kontign donn loan. Nou kone ki minis finans de lepok fer? Li dir, "Oke, aret donn," li dir gouverner labank, "Aret donn loan." Me apre, limem met presion pou donn loan sertin Morisien. Ena de gran voler ki gagn loan koumsa la. Mo pa pou mansionn non pou lemoman. Me li kriminel seki inn arive. Zot finn pran sa larzan, zot finn kokin. Gagn loan san kolateral, san nanye, nek pran loan. Lor pret non, sa osi finn ena. Nou pe kone la, pa krwar nou pa pou kone. Nou pou kone, nou. Tou seki ena pou kone, nou pou kone. Pulse Analytics. Ou rapel ki mem fer fos sondaz. Enn zour avan eleksion, kamarad DPM ti pe, plizier fwa dir sa dan miting. Osi mo'nn dir, me li dir sa pli souvan ki mwa. Ki pe fer bann fos sondaz pou fer krwar ki se MSM ki pe gagn eleksion. Ena dimoun pe krwar. Mwa, mo question boukou zafer la. Analytics dimann loan, le CEO du MIC rezet so proze. E li dir, "It is a very, very high risk project, unlikely ki li pou kapav refund sa lamone ki pou donn li la. Unlikely." Proze rezete. Me par presion, proze revini. E gouverner Labank Santral, ou kone ki li fer? Enn gouverner Labank Santral la, li kit so biro, li al dan biro MIC pou sanz sa desizion la. E proze la revinn lor latab. E la osi, ena ofisie inn pran prekosion. Nou pe konn tousala, aster la. Ena ofisie dir, be si pe met presion, met bann kondision presedan. Okenn pa meet. Okenn bann kondision pa meet. E get bien, tou sanze le 28 oktob. Le 28 oktob, eleksion fini deklare. Donk, kanpagn. Buzz Analytics bizin fer bann fo sondaz pou dir ki nou pe perdi eleksion. Le 28 oktob, enn proze ki zot mem ti dir, so CEO ti dir highly risky, pena okenn sans ki li pou ranbours so kas, la, enn sel kou, tou aprouve, fini. E frer, kone kouma gagn so kas? Li retir toutswit 10.2 milion roupi pou li depans lor limem. 10.2 milion. Li ti met enn konpagni apel Menlo Park. E tou kas, li, so fami, so bann konplis, inn pran. Erezman, Labank Santral inn resi met enn inzonksion. Inn resi blok apepre 34.8 milion roupi, li bloke. Me leres, 10.2 milion la, inn fini depanse sa. Inn aste tou kalite artik de lix. E mo bizin dir enn zafer, ena ankor skandal ki nou pe dekouver. Padayachy fer bann sosiete ekran pou aprouv bann loan atraver MIC. E bann loan ki pa ti pe aprouve sa, hein, aprouve apre. Donk, nou pe kontign fer lanket. Labank Santral pe kontign fer lanket lor seki inn arive dan Labank Santral, lor MIC. Me non selman li kriminel kont lekonomi, zot finn defraud public funds. Sa ki inn arive. E kan nou get tousala, dam la koumsa. Ou rapel pandan kanpagn mo ti dir, nou tou de ti dir, la, tou dimoun ti dir, me si zot pe kapav pey 14em mwa, zot dan gouvernman, zot ena bann sif, zot kone ki sitiasion. Me sirman, kapav peye, si kapav peye, nou osi nou peye. La, nou pe trouve ki sitiasion la konpletman diferan de seki nou ti krwar. Ena bann kiksoz nou pou kapav fer toutswit. Ena kiksoz ki nou pou kapav fer, pa bliye nou ena enn manda de 5 an. E nou ena pou amenn bann gran reform. Moody's pe vey nou. Moody's oule nou aret. Kone si nou kontigne fer seki ena dimoun, bien, seki dimoun ki pe dir sa, ki pa konpran. Pey tou, donn tou maximum. Mo osi, mo ti a kontan distribie kas ki nou ena. Kifer nou bizin vinn inpopiler, nou? Kifer nou bizin pa done si ena? Me pena, nou bizin responsab, nou bizin kredib. E Moody's pe menase. Dan enn kote, ena bann promes, dan enn kote, ena bann realite ekonomik ki nou pe trouve. E nou bizin kredib. Moody's, si bes nou la, si degrad nou, nou vinn dan seki apel junk bond. Kan ou gagn sa, ena bann konsekans terib. Ou bann loan, si ou gagn loan internasional, li pou pli ser. Si ou gagne, pa tou ki pou done. Ena pei pa pou donn zot loan, mem bann sekter prive pa gagn loan. Sitiasion vinn bien, bien difisil. E okenn pei, okenn dimoun pa vinn investi dan enn pei ki ena status de junk, parski status de junk ve dir li kapav pa pey so det. Se sa ki sa ve dir. E kone ki arive si pena investisman, krwasans bese, nou pena krwasans ditou, nou regann dan konsekans parey. E se poukwa, e ou kone kan ariv sa dan bann pei, si ou al IMF, ou kone ki kalite kondision IMF mete, e zot tou pe vey nou la. Seki fer nou dir nou bizin paret. Me malgre sa, finn ena boukou diskision ant nou. Nou aksepte, nou trouve ki kanmem nou pou bes pri lesans ek diesel par 5 roupi. Lesans sorti 66 roupi 20, li vinn 61 roupi 20, diesel 63 roupi 95, vinn 58 roupi 95. Deziem, lor 14em mwa, nou desid fer enn zefor kanmem. Se pa sa sitiasion la ki nou ti atann, me nou kone ena bann dimoun pe soufer, finn soufer. Sou presedan gouvernman, zot finn andet zot. Malgre sela, nou finn fer enn demars pou alez zot fardo. Sirtou bann seki o ba lesel e bann antrepriz, sinon zot pa kapav peye. Donk, tou dimoun ki gagn 50 000 roupi pe gagn so full 14em mwa, me li pran de trans. Li meyer li an de trans pou sinp rezon ki si ou donn li an, ou kone, nou rant dan Desam, dimoun ena tandans depanse, an Zanvie, li pena kas. E nou pa le ogmant konpansasion plis ki bizin, parski ankor enn fwa, le konsekans parey, roupi depresie, inflasion monte, enn vicious circle. E nou pou bizin ed bann PME, zot pa pou kapav peye, inposib. Li pou kout nou 2.3 miliar, 2.3 miliar. Total, sa vinn kout nou 18.7 miliar. Nou pa inklir sekter prive ladan la, seki nou pey sekter prive. Donk, nou defisit, li ogmante. Nou det ogmante, malgre lefet ki Moody's pe dir lamem la zot dan enn sitiasion difisil, nou pe fer enn zefor parski nou konfian ki nou pou kapav, nou ena bann konpetans pou relans lekonomi tan posib. Pa enn zafer fasil ditou. Konpansasion salaryal, zot kone, mo krwar zot okouran, inflasion li estime a 3.7 poursan. Donk, li pou lor minimem, saler minimem, sa ve dir 1610 roupi, ziska 50 000, hein. E bann pansioner pe gagn zot 1000 roupi an Zanvie, kom promi. Me seki inportan pou nou, se remet lekonomi lor ray. Bien bizin fer bann zefor. La, ek seki nou fer la, me defisit pou vinn 9.7 poursan la. E det pou vinn enn tipe plis ki 87 poursan. Realize ki sa ve dir. E kouma mo dir, ena bann contingent liabilities, kouma Metro Express, Air Mauritius, et cetera. Donk, seki nou kapav fer, nou finn fer. E nou bizin azir an responsab, parski nou pa kapav les sa pei la auto-destruct. Bizin redres lekonomi. Bizin met lord dan lekonomi dabor. Nou pa kapav fer demagozi. Ala seki mo ti ena pou dir. Pas laparol asterla kamarad Paul ti pou koze. Wi, mersi, Madam Minis. Alor, kom nou gagn labitid, nou swet labienveni a lapres e a tou bann internot. Nou remersie zot pou zot latansion, tou bann internot a Moris e atraver lemond ki pe swiv nou konferans de pres. Kouma nou Premie Minis fek dir, nou pe dekouver ki lasitiasion anfet pir ki seki inn dekrir dan le State of the Economy prezante mardi dernie par le Premie Minis. Pir, bien pir, se seki nou pe dekouver. Enn lexanp ki'nn mansione par le Premie Minis, ki mo repran, se Metro Express. MSM inn prezant sa, wi, so gran achievement. Zis kat sif, mo dir zot. A se zour la, det plis ki 17 miliar roupi. Inn perdi foreign exchange loss. Inn perdi ziska prezan 3 miliar roupi atraver foreign exchange loss. Operating expenses, savedir toulezan, toulemwa, seki li peye, seki li depanse kom reveni. Toulemwa, operating expenses, 837 milion roupi. E katriemman, zot inn kalkile ki si kontigne koumsa, bizin renouvle sa bann masinn la. Zot ena enn tan de vi limite, sa. Kan pran tou an konsiderasion, si pena sanzman, MEL, donk Metro Express, pou ena enn average deficit de 2 miliar, plis ki 2 miliar roupi toulezan. E nou fek koumans mintnan, me partou, sitiasion pir ki seki ti dekrir dan le State of the Economy. Se poukwa mwa, mo demann a lapopilasion, bann travayer, tou dimoun, nou pe fer maximum ki kapav fer. E ankor, Moody's ti pe menas pou downgrade nou. La, evidaman, avek sa bann depans adisionel la, lamenas ankor pli grann. Se poukwa nou pe fer maximum. Me selman nou pou bizin, kouma le Premie Minis inn dir, ena bann mezir de redresman. San kwa nou fini net. San kwa vremem Moody's avoy nou depas junk. Pou bizin ena bann mezir, sirtou pou fer de kiksoz. Reduction of government debt, redwir ladet di gouvernman, e enn fiscal consolidation program. Nou pou oblize fer li. Nou pe fer la maximum, nou pe pran risk, fransman. Moody's deza fek ti pe kalkil downgrade. Me nou konsidere seki nou pe fer la, se vreman le maximum. Mo demann tou bann travayer bien konpran. Nou pou ena bann mezir ki pou vini la, a koumanse par MIC. MIC, seki Labank de Moris inn kree, pa so rol sa, inn kree pou kokin. MIC. Par miliar e miliar inn done a drwat. Ena boukou dimoun ki inn pran sa bann pre MIC la, avek rezon, inn bien fer, pa tou dimoun ki voler dan Moris e dan le sekter prive. Me ena bann masak. E se pa le rol de labank. Premie kiksoz ki Moody's, IMF, World Bank kritike, se sa mons MIC la. Zame ti bizin kree limem sa. Se enn kriminel ekonomik, Padayachy, avek so Pravind Jugnauth. Sa parmi bann premie kiksoz ki nou pou bizin trouv sime, cancel MIC, tel ki li ete aster la. Me dimoun ki inn pran larzan, ki inn bien servi li, pa pran traka. Me enn parmi bann premie mezir ki nou pou bizin fer, se deal avek MIC. Answit, ena boukou lezot mezir ki nou pou bizin pran. Interest rate, nou les sa dan lame Labank de Moris. Nou redonn so lindepandans a Labank de Moris, malgre ki Sithanen enn ansien politisien. Me li konn, Sithanen, Rama Sithanen konn le vre rol enn labank santral mie ki boukou dimoun. Donk, nou les interest rate dan zot lame. Nou pou fer apel a nou bann partner e ami. Nou pou bizin koudme deor la. Nou pou fer apel a nou bann partner e ami, a koumanse par Lenn, Etazini e Lagrann Bretagn, Lasinn e tou lezot ami ou partner ki nou ena. Nou bizin koudme nou bann ami e partner. E FMI, Labank Mondial, nou pou bizin tourn nou ver FMI, Labank Mondial. Pa ninport ki kondision. Me mo rapel zot ki le gouvernman de Pravind Jugnauth, ki le gouvernman davan, gouvernman MSM, mo rapel zot, ti fini apros Labank Mondial e ti met sa dan le bidze 1923, 2023, pardon, 2023-2024, 250 milion ti fini met dan bidze pou al pran avek Labank Mondial. Sa osi zot pa inn fouti negosie. Selman grann parti akoz MIC. Labank Mondial, premie demann li ti pe fer, sanz sa MIC la. Me zot ti tourn zot ver Labank Mondial. Initil vinn kritik nou kan nou pou oblize tourn nou ver Labank Mondial e ver FMI. Selman nou pou get bien bann kondision atase. Kouma mo dir, ena enn ta mezir ki nou pou bizin fer pou de kiksoz, redwir ladet di gouvernman e redres fiscal imbalance. Nou pou fer li par etap, ena 5 an, me ena sertenn kiksoz ki irzan. Kan nou donn seki nou done la, se le maximum. Nou vremem inn fer le maximum. Ena dimoun pou dir, non, iresponsab, inn donn tro boukou. Me nou bann, non selman nou ena bann latet ekonomis, me nou ena nou bann politisien osi. Donk nou strike a balance, e mo demann a lapopilasion konpran bien. Nou vreman fer le maximum. Aster la, nou le osi, kouma le Premie Minis inn dir, nou le osi anpes ki seki inn arive sou MSM repete a Lil Moris. Enn krim ekonomik ki MSM inn fer. Pou nou fer sa, dan nou program elektoral, ti ena, dan dernie eleksion, enn Fiscal Responsibility Act. Kouma ena dan boukou pei atraver lemond, sakenn so Fiscal Responsibility Act. Me enn Fiscal Responsibility Act ki met bann kriter, ki kantite det gouvernman gagn drwa pran, ki kantite defisit bidzeter gouvernman bizin gagn drwa. pratike atraver lemond. Ena bann fiscal responsibility. Selman, mo'nn lir boukou lor la, depi dezane. Ena boukou pei kot ena fiscal responsibility, ave avoy promne. E kouma le Premie Minis ti dir a Moris mem, a enn serten moman, ti ena dan lalwa ki pa gagn drwa det plis ki 60 poursan. E, me selman avoy sa promne, lalwa pa lalwa, li ki lalwa. Inn viol lalwa. E atraver lemond, ena boukou pei kot ena Fiscal Responsibility Act, me pa respekte, viole lalwa la. Se poukwa nou, nou pe swiv avek atansion seki pe arive dan sertin pei, sirtou Lazamaik. Lazamaik, setansi, done an exanp. Kot zot ena non selman enn Fiscal Responsibility Act, zot fason, zot version, me zot ena osi enn Independent Fiscal Commission. Savedir enn komision vreman indepandan. Pa kouma leka ki ti ete, enn komision vreman indepandan ki li so vote par le Parlman, avek so board, avek so direkter, et cetera. E li so rol, se veye a seki respekte lalwa, veye a seki respekte le Fiscal Responsibility Act. Ki vites nou pou kapav al delavan, nou a gete, nou bizin bien diskite. Nou pa pou pran okenn risk avek lekonomi. Deza ki lekonomi dan leta ki li ete, me nou bizin, sak Morisien, sak Morisien, li bizin donn enn koudmin pou ki zame pli seki MSM inn fer se dernie 10 zane, enn krim ekonomik, zame pli sa posib a Lil Moris. E pou sa, bizin enn Fiscal Responsibility Act, e bizin enn enforcement mechanism, kouma ena dan Lazamaik, adopte a nou kontex morisien. Mersi. Ashok, to pou dir de trwa mo, non? De trwa mo. E mo pe koz antan ki minis Sekirite Sosial osi. E zis pou presize ki, premierman, le 14e mwa pou aplike a tou bann benefisier de bann basic pensions, bann basic benefits e bann social, dimoun ki gagn social aid. E li kout Leta apepre 5 miliar roupi. E le peyman pou koumans efektie apartir le 16 ziska le 24 desam dan tou bann lapos, e apartir le 17 desam atraver bann labank. Dezieman, nou pe presize ki tou bann pansioner pou gagn, pansione, pou gagn 1000 roupi. Savedir tou bann pansion pou vinn 15 000 roupi apartir zanvie lane prosenn. E kouma nou ti dir, sa ogmantasion 1000 roupi la dan pansion, li pou inklir, pou cater pou ogmantasion kou de lavi pou bann pansione. Alor, se enn presizion inportan. E le gouvernman di sanzman respekte so bann commitment anver popilasion, anver travayer, anver dimoun mizer, anver tou dimoun, lagrann mazorite dimoun ki finn vot pou le sanzman. Malgre sitiasion difisil, nou finn tenir a respekte le gro de langazman ki nou pran dan sa kanpagn elektoral la. Pou ena bann bil ki pou prezante dan Lasanble Nasional mardi, lor bann lezot item de sa package ki nou pe propoze a lapopilasion, ki nou pe donn a lapopilasion, malgre dezas ekonomik dan lekel rezim MSM e Pravind Jugnauth e Padayachy inn les pei. Mersi. Mersi. Si ena bann kestion, avek plezir. Wi. Enn premie kestion pou Premie Minis, wi, par rapor a plafonnman 50 000, ena osi ki ena sertin dimoun ki gagn de 51 000 a 100 000, vedir osi zot finn viktim de anti-inpli. Tousala, me ki ou kont fer pou sa? Eski zot pe pans pou zanvie vinn avek enn lot mezir, ouswa donn enn konpansasion, ouswa ti kapav donn enn konpansasion? Non, me zisteman, mo krwar mo ti ase explik sa klerman. Kamarad DPM osi fek explik sa. Nou dan enn sitiasion dezastrez. Nou pena kas pou done ki nou pena. Nou ti bien kontan donn tou dimoun. Me li pa posib. E dan tou desizion parey, ou ena enn cut-off point. Enn tan, nou ti mem konsider 30 000 roupi, mo kapav dir ou. Me 31 000 roupi, pa ti pou gagn. Donk, ena enn cut-off point. Se normal, se koumsa. Monsieur le Premier ministre. Wi. Zot kone si dan les circonstances actuelles, tenant compte de la situation économique la, ou anvizaz prezant enn nouvo bidze, parski si ladet li osi dezastrez ki sa, ou ena de solision. Swa redwir depans, reget depans, reget gaspiyaz, swa ogmant prodiksion, ogmant investisman, parski se bizin insitasion fiskal pou ogmant krwasans ekonomik. Me lot solision ki enn bidze, eski ou anvizaz vini avek enn nouvo bidze? Nou pe get tou bann opsion ki ena, hein. Me premie zafer, nou bizin aret sa emorazi ki finn gagn la, lor det, lor defisit, et cetera. Nou bizin aret sa. Malerezman, kouma le DPM finn dir, mwa osi mo'nn dir, nou rod fer enn zefor kanmem, me kan nou pe fer zefor la, nou pe ogmant det la, nou. E mo'nn sit le sif, nou pe ogmant det otomatikman, e seki Moody's e seki bann sosiete internasional pa le nou fer. E par sousi de ed bann dimoun ki bien soufer sou le rezim MSM, nou fer seki nou fer. Donk nou pou gete. Mwa azout enn mo. Si bizin amenn enn bidze dirzans, emergency, nou a fer li. Me nou pa oblize met tou dan enn bidze ki ava pare dan letan, par exanp, nou pran MIC. Wi. Kan nou pare, nou vinn ek enn lalwa ki kapav amann kiksoz ki ti ena dan le bidze, me ki pa nesesit enn nouvo bidze. Nou pena letan a perd, me kot pou koumanse, kot pou fini, nou bizin pran letan pou gete bien. De? Kouma mo'nn explike taler la, nou kapav fer seki nou kapav fer. Monsieur le Premier ministre, bien ki nou konpran lasitiasion ekonomik aktiel, eski li pa diskriminatwar ki plis de 36 000 salarie ki nou kontribiab ekonomik penalize alafwa dan lexersis di 14em mwa e konpansasion salarial, alor ki sa kategori travayer la ti finn exkli dan lexersis de aktivite salarial? Ki zournal ou laradio ou ete, hein? Business Mag. Non, parski mo touzour pe lir kestion la. E sa mo pe demande. Non, mo'nn explike taler la. Fode Moris, fode zot realize, e mo panse si ou Business Mag ou ti pou realiz sa, ki si pena kas ki mani done, hein. Okontrer, nou fer zefor ki nou kapav fer, kouma le DPM inn explike. Gete, mo krwar ou bizin realize, sirtou dan Business Mag, kouma dir le Premie Minis, sa presion ki nou sibir pou ki fer met le cut-off point a 30 000. Mem a 30 000, fransman, la, ekonomikman parlan, nou pa ti bizin peye. Parski nou an fayit, zot inn met lepei an fayit, an verite. Nou'nn sibir bann presion terib, nou'nn fer le maximum kan nou al ziska 50 000. Se vreman le maximum. Nou'nn get tou le kat ansam, pa kapav pran enn zafer separe. Exact. Nou'nn get tou le kat mezir ansam e nou vreman inn fer le maximum sou enn presion intans pou fer boukou mwins. Eski le gouvernman pe prepar enn objection difficulty pou bann dimoun ki sispekte kapav fer bann frod? Lalwa va swiv so kour. Si bizin, bizin. Finalman, mo ve dir, Pravind Jugnauth ti ofer 14 mwa, me ni dan so program, ni dan program si, pa ti ena 14 mwa. Donk, li, la, li ti pe trouve, li trouve pa pou kapav fer enn foli sa. Sof ki kan li koup internet, li kone li pou gagn parti 60 ero, de zour apre, li dir li donn 14 mwa. Ou si ou fer dernie meeting, ou pa dir 14 mwa, se dan lasemenn ki pou anonse. Finalman, pa retrouv, le gouvernman pa retrouv li otaz de bann promes foli ki Pravind Jugnauth. Kouma ou ti explike, nou diskit sa ant nou, hein. Nou pa'nn rod rant dan sa zafer 14 mwa la o komansman. Me pa bliye ki ti arive dan eleksion 2022. 2014, si mo pa tronpe. Kan zot ogmant pansion, Sir Anerood Jugnan vinn ogmant pansion, e mwa, e kamarad Paul alepok, e Rama Sithanen ki ti minis finans, nou trouve ki kapav ena enn difikilte pou pey sa. Donk, nou desid pa fer demagozi, nou dir nou pa pou rant ladan. Me nou kone enn bann konsekans de 2014, se sa osi, enn bann fakter, pa zis le fakter. Donk, set fwa si, nou ti desid pou res andeor sa, me presion vini, presion dir, "Ey la, ou pe perdi eleksion la, kapav les sa bann la regagne la." Me selman lerla nou ti dir, nou ti diskite, nou ti dir, si gouvernman, kone dan Moris, lopozision pa konn nanye li, hein. Dan Langleter, par exanp, tou bann zafer ekonomik, lopozision gagn bann sif. Isi, nou pa gagn nanye, nou. Me nou deside, me si zot pe dir ki zot pou kapav pey 14em mwa, savedir zot ena lemwayin pou pey 14em mwa, me nou osi nou pou peye, zot pa pou la, me nou va peye. Se sa ki nou dir. Par rapor a logmantasion salaryal de 610 roupi, bann sindikalis inn denonse ki pa finn gagn konsiltasion, minis anons zot ki ena sa som la. Eski ou kapav dir kouma, kel e le kalkil pou ariv a sa som de 610 roupi la? E deziem kestion, par rapor a diskour program, eski gouvernman pou, kan li pou prezant diskour program, nou gagn enn deba parlimanter? Ou kapav dir mwa ki lagazet ou ete? Radio Bwaza. Ki zafer? Bwaza FM. Wa, wa, wa. E pou zafer, kouma mo kamarad le DPM inn explike, li ti irzan. Si nou pa pran bann desizion la, be personn pa pou gagn 14em mwa. Ena bann lalwa pou pase. Ena bann obligatwarman bizin pas sa mardi. Donk, nou konvok kanmem bann sindikalis, nou dir zot ki nou bien sagrin. Dernie ler, nou pe dir zot vini, e ala seki nou pe propoz fer, e nou gagn diskision ant zot, hein. Donk, se pa sa. Sa 610 roupi la, li vinn lor to linflasion. Estimated to linflasion, li 3.7%, li lor la. Monsieur le Premier ministre, boukou bann promes ki ansien gouvernman ti fer, zot ti pe kont boukou lor lokasion ki zot ti pou gagne, sipoze lor derout. Eski ti pe bann rev sa, oubien ti pe realite sa, ena ki pozision sa? Mo fer enn statement, mo panse mardi ankor pou fer mo sa, kone kot nou pe ale. Jean-Marc, ekout la repons omwin, hein. E nou gagn diskision ek Madam Harriet ki'nn vini pou sa mem, anvoye par le Premie Minis Angle, nou gagn diskision. Nou pa satisfe manier lansien Premie Minis inn negosie. Ditou nou pa satisfe. Dayer, ou kone ki mo ti pe dir, hein, kan nou ti dan lopozision. Donk, nou pe dir, non, negosiasion la, pa koumsa ki bizin fer negosiasion. Donk, nou fer bann sertenn propozision, e la, li nou al Langleter pou diskite, pou gete ki pou arive. Jean-Marc, si mo kapav azoute, li pa san rezon ki ou azout lor seki le Premie Minis pe dir, kan mo donn lalis nou bann partner e ami, ver lekel nou pou tourn nou, mo'nn bien dir, e mo pa dir separeman, mo'nn met zot ansam, Grande Bretagne e Etats-Unis, ou plito Etats-Unis e Grande Bretagne, pou nou met li dan sa lord la. Donk, li pa san rezon, nou pe travay, nou pou vinn ek bann propozision. Enn kestion par rapor a seki Minis Forces inn deklare yer, li trouv sa sokan e enn tipe etonan ki finn aksepte pou pey sa ziska 50 000, parski Misie Bérenger ti gagn presion pou fer sa 30 000. Me kouma pou fer pou asir, deza, bann permi, nou get dan lalwa gramatin, se plafone ziska 100 milion roupi pou turnover, e demin 30 milion pou debourse. Zot paret ki manier zot trouv sa pa ase. Eski ou ena, ki ou ena pou reazir lor sa? Non, non, sif la pa, nou pa dakor ek sa sif ki'nn site la, hein. Nou pe ed bann PME. Nou pa pe ed bann gro antrepriz, me bann PME pe ede. Wi. Ena enn kriter ki nou servi. Mo kapav azout enn mo, si zot permet. Mo inn inpe soke gramatin, kan mo'nn lir. Mo'nn trouv enn deklarasion sokan. Dan enn par sekter prive, li, Li dekrir seki nou'nn deside kom sokan. Tou seki nou'nn deside, sokan. Hein? Ti moman apre, ou trouv enn sindikalis ki vinn dir ki limit a 50 000, se sokan. E tou sokan mem la. Me le sekter prive inn pli sok mwa. E tou seki, li konpran kot pei la ete, ki nou pe rod fer. Me li pa enn koinsidans ki le sekter prive e enn sindikalis inn servi le mem mo, sokan. E li sokan. Paul Bérenger, ena enn santiman sokan au sein de la population. Li bon seki ou pe rakonte la, Dokter Ramgoolam, ki bann dimoun Labank de Maurice inn proteste, et cetera. Sof ou ti dir, Paul Bérenger ti dir ki nou pa pou koz vanzans, me nou bizin al labank. Dokter Ramgoolam, lapopilasion pou panse, ou pe lir zournal, ou pe ekout radio, zot inpe inpasian. Pravind Jugnauth pe promne Paris, Londres, ale vini, korek so drwa sa, ena pe panse ou donn li VIP, alor se enn minis, se enn VIP, pe vwayaz. Donk, la, ou pe donn li tro boukou privilez, se so bann lezot dimoun ki proteste. Nou pran lexanp BOM. Eski bann la pou bizin desann CCID al reponn la, oubien petet zot letan depousier dosie, kasiet dosie, delete linformasion? Non, basically, kouma nou ti dir pandan kanpagn, nou pa la pou fer enn politik de vanzans, me kouma nou ti dir, selman pou bizin rann kont. E selman, tou dan legalite. Pa an deor, pa pou al donn linstriksion fer sa, kouma bann la ti fer, mwa pa pou fer, mwa. Kouma ti donn linstriksion pou al fer konplo kont mwa, aret mwa, sa mwa pa pou fer. Mo, wi, ankor enn fwa, ek la permision de lapres, mo dir enn ti mo. Mersi. Nou ti dir, kan bizin rann kont, pou bizin rann kont. Tou seki lalwa permet nou pou fer. E mwa, mo dir fran, mo regrete kan mo, pa san rezon, pa san experyans ki mo'nn dekrir seki Padayachy e Pravind Jugnauth inn fer kom enn krim ekonomik. Pa san rezon. Kan mo get, kan nou get kot nou'nn arive, si lalwa ti permet fer lalwa, si ti permet azir kont sa de la, me an priorite, bann ki kokin kare-kare, sa lalwa pou permet. E pou ena enn nouvo Financial Crimes Commission la. Me mwa, mo regrete si nou ariv a la konklizion ki lalwa pa permet ki nou target le de kriminel ekonomik ki sa pei la finn ena, Pravind Jugnauth e Padayachy. Ou sit souvan enn sif ki dat de 7 an. Enn bann statistik ki dat de 7 an. Me sa sif la, kisannla ki'nn prepar sa, hein? Se FMI, gouvernman, statistik, ki sa sif la? Eskiz mwa, Jean, mo pa'nn konpran ki sif ou pe koze, hein? Non, par kont, se enn statistik ki dat de septam 2024. Dan State of the Economy la? Wi. 2024, wi, sa septam la, kisannla ki'nn prepar sa bann sif la? Non, la, nou reget tou bann sif. Nou refer bann azisteman, se pourkwa nou kapav donn bann sif. Sa mo pe dir ki, par exanp, depans finn, nou sey minimiz depans, nou ogmant reveni, e nou bizin fer azisteman pou nou gagn bann sif. Me si Jean-Marc permet, pa bliye ki ena enn nouvo tim ekonomik, ena enn nouvo minis de finans, ena enn nouvo tim ekonomik avek bann advisors siperb. E o nivo bann fonksioner, ena bon fonksioner. Ena ki'nn konport zot parey kouma Padayachy mem, me ena bann bon fonksioner ki ti etoufe, ki ti sou presion teribleman. Donk, nou pa bizin FMI, la kot nou ete la, nou pa bizin FMI, nou bizin FMI, Labank Mondial, la konfirm de soz, mo sir. Me deza ena enn lekip formidab a finans e dan lezot minister o travay. Eski Onorab Shakeel Mohamed inn al Agalega? Kapav donn nou kelke detay lor sa vwayaz la? Wi, non, parski li depite nimero 3. Li'nn ale, li, zordi, parski ena enn sel plas dan Dornier, enn, e dezieman, li pa pou la apre. Me de lot depite la pe ale demin. Dornier pe fer ale-retour. Donk, Shakeel Mohamed pe reisi ale zordi. Le de lot depite pou ale. Anpasan, mo dir zot, ena enn lagazet ki bien mal prezant lesoz konsernan Agalega. Wi. Le Premie Minis, mwa mem, komiser de polis, nou swiv sa ler par ler, mo dir zot, li fran. Meteo telefonn mwa 4 er gramatin, zour ki siklonn la pou pas lor Agalega. 4 er gramatin, mo dir, li kone mo pa dormi tar, mwa. Pou nou tenir nou, er par, komiser de polis inn fer enn travay formidab, kouma touzour. Sa komiser de polis la, hein, sa nouvo komiser de polis la. Me ena enn lagazet ki donn enn linpresion, pa malas sa, indiferans, dimoun fristre. Vini, vini, enn fer avek enn lagazet, pa tou lagazet, pa tou radio non pli. Fernand Deman pou Le Défi Plus, Défi Média. Ki santiman ki anime zot, bann nouvo dirizan, kan zot realize dan ki leta sa pei la ete e dan ki leta ekonomik? Non, me li degoutan. Li degoutan, li revoltan, li sokan, se le mem mo. Me, parey kouma le, mo kapav dir koler. Wi, koler. Koler vizavi Pravind Jugnauth, vizavi so Padayachy, parski se enn vre krim ekonomik ki zot inn fer kont sa pei la. Sa forcing, sa forcing finn fer pou 100 milion, pou pey 14e mwa. Li pa inpakte lor bann lezot promes ki finn fer, ki bizin inzekte larzan dan bann lezot promes. Par exanp, mo sir dimoun ki dir mwa deor la, zot dir, "Oh, nouvel pankor, hein. Internet kan pe bese." Bann kestion ki pou vini, wi. Eski sa inpakte? Par exanp, internet bese la, li pou ed nou redinamiz nou lekonomi, li pou enn bon mezir. Parski mo pe dir ou sa bann inzeksion, me nou, inpakte lor bann promes la. Pa tou, me nou bizin reget tou. Seki pou ankouraz redinamiz lekonomi, be se nou pou fer li. Se la bann, nou bizin get bann kou, parski kouma mo redir, IMF, Moody's, sa pe gete, okontrer, zot pe dir ti bizin degard nou la. Nou ti dir sa pandan kanpagn elektoral, hein, ki Moody's pe atann pou degard nou. La nou pe fer fas bann realite. La nou pe trouve ki bann sif inn, kan sif inn manipile. Be FMI e Moody's tou pe kone la. Donk nou bizin fer bien atansion. Nou bizin responsab. Pa bliye, mo redir seki mo dir taler la, nou ena 5 an. Wi. Nou ena pou 5 an. Nou pe okip bann irzans e, ofiramezir, nou pou met an pratik seki nou dir, tou seki kapav met an pratik. Aster mo pou dimann ou mem ou. Kan mo ti pe dir Moody's, koumadir Angle pe breathe down our neck. Kisannla ti krwar mwa? Konbien dimoun ti krwar mwa? Ah, sa pe blefe sa. Be aster la, kan nou rant dan gouvernman, kan nou pe gete, kan nou pe gagn ransegnman lor IMF, zot ti interdir dimoun, bann responsab, interdir, dan sekter prive, silvouple, interdir zot rankontre FMI, kan FMI vinn Moris. Aster la, mwa, tou dimoun inn vinn exper la. Dan sekter prive, sa osi fer mwa inpe ankoler. Dan sekter prive, kisannla ti pe dir seki nou pe dir? E seki zot pe dir mintnan, sokan. Wi. Nou, nou ti pe dir, pa ti pe krwar nou. Me malerezman, li ti laverite, ikonpri kote Moody's. Moody's, anverite, inn fini deside pou downgrade nou. Selman, ena diferan kalite downgrading. Dernie, kouma le Premie Minis ti dir, se junk, kan ou tom dan junk la, be, marsikol tro bon. Junk. Nou ti trouv sa pe vini. Terib seki inn arive. Misie Premie Minis, Misie Dharun Rawat inn retourn o pei zour sela. Eski li koz avek ou, nou kone, eski se enn envestiser nouvo a Moris, kouma? Non, non, li pa'nn koz ek mwa, me la nou pe koz sa kat issue ki ena la. Kouma kamarad le DPM fek dir, ti ena de dosie brilan ki nou bizin fer vit. Enn, sete sa, e deziem, sete Chagos, parski bann Angle ti la pou negosie. Donk, sa ki nou konsantre nou lor la. An tou ka, dimoun konn mwa, Zot kapav dekrir mwa kom enn workaholic. Mo travay, travay. Me sa kantite Premie Minis ek mwa mem, nou bizin travay lor sa de dosie la an mem tan. Sa dernie 15 zour, enn semenn la, erintan. Pankor fini. Wi. Parlman mardi, pou kontigne koumsa, me presion la kanmem finn intans se dernie 15 zour, enn semenn. Ou swete ki ena enn bes plis konsekan lor kote karbiran, ler nou pe get bann video dan kanpagn elektoral, nou pe dir, wi, 30 poursan. Wi, wi. Kouma mo redir, nou pa ti kone si pozision la parey. Donk, avek realite ekonomik ki nou pe gete, ki bizin kapav fer, ki pa kapav fer. Antouka, mersi boukou.